No tervis kallid vaatajat, minun nimi on Haate Tanel ja täna olen siis alustamas enda seiklust Grand Theft Auto 5. Jah, ma tegin selle kunagi läbi, siis kui see välja tuli PlayStation 3 peal, üli kehva graafikaga, üli halva puldiga, aga arvuti peal hiireklaviatuuriga põhjas graafikal 60 kaadrit sekundis pole läbi mängu teinud. Ja tahaks te teada teie tagasisidet, et jätke üks like, jätke kommentaar, kas soovite tõesti, et ma mängiksin Grand Theft Auto 5 siin läbi. Plaan on ka Grand Theft Auto 4 mängida. Nii et vaatame, mis siin välja tuleb, et ma võtan siin praegu story moodi lahti. Teen mõned esimesed missioonid, vaatame kuidas läheb, anka mulle tagasiside. Ja siis vaatame, kuhu me edasi jõuame nende Grand Theft Auto videotega. Aga mis siin ikka, story mode. Let's do this. No nii, Ludendorff, North Yankton, 9 years ago! 9 aastat taasi saab meie seiklust siin aluse, Grand Theft Auto 5. Ja... vaatame, mis siin saama hakkab. Keegi ju ei tea, just tuli aeng välja. No nii. Okei, okay, kuramus, ma räägin, et arvuti peal on see mäng ikka täiesti uskumatult kaunis. Uskumatult kaunis. Nii, paneme... pantvangid siia taha ruumi, et nad mingisugust paanika nuppu ei jõuaks vajutada. Nii, tõmmake nüüd, tõmmake sinna taha ruumi, kiiresti, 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 kuule, ma pahetud tantsima siin. Ja tegelikult pull on see, et kui sa ei sihi neid sinna, siis nad vajutavadki mingi paanika nuppu siin. Nii, okei. Okay. Okei, võtame telefoni välja, jah, Trevor, või see, jah. Trevor pani sinna natuke plasteliini. Ja näete, mis plasteliin teeb. Õhkab suured uksed. Kes oleks osanud arvata, kurat, jätaks. Ostate oma lastele plasteliini, vaadake, mis plasteliini ostate. Yeah. Show me the money indeed. Oh man, okei. Okay. Let's go, võtame, issand küll, issand, jumal küll. Näete, take 2 tonni, ma arvan, et nüüd on take kohe suurem. Oi, 95 000, take. Oi, 179 000, täitsa korralik. Täitsa korralik last, nii palju oleks endal ka vaja. Loodan, et Michael kingib mulle hiljem. Oh, ship. No nii, okei. Oot, see on natukene halb olukord siin. Trevor peab siin päästma päeva. Teeme seda first person modis. Teeme talle kolmanda silma juurde. Sorry, ma olen Trevor, no. No, Illuminati tegime. Ei. See on Illuminati nägu. Nii, cue to take cover, okei. Nii, kuramus, mis selle kolmanda venna nimi oli? See ei ole ju see Lester ju, kui ma ei eksi. See mulle tule meelda siin. Lester peaks olema siis selle... keda või auto juures meil kuskil, nii. Okei. No nii, mis on ikka? Saame kohe mängu alguses siin testida natukene, kuidas laskmine on. Ja ausalt tegelikult... ah, god! Nii arvutil kui ka siis... hästi suri. Oh god, see ragdoll on nii haige lihtsalt. Laseme teile keradusega. Oi, see oli valus surm. Et nii arvutil kui konsoolidel nagu on laskmine jumala ideaalne lihtsalt nagu... nagu super. Nii. Võtta, kas kuskile bensiinipaaki sai ka vist lasta, on ju? Okei, okay, ma pean jooksma, oot, võtame siit, vahetame, saame karakterit vahetada, võtame Michaeli! Nii, get to the chopper! Okei, sorry, ma lollitan siin natukene. Nii, ma olen seda kohta seda algust nii palju teinud, et jube lihtsalt. Et ole eks, kui siit jooks eemale lihtsalt ja... jõuaks mingi lahedate missioonide juurde. Mitte, et see poleks lahe missioon. Pangaröövi missioon võiks 10 korda rohkem olla. Äkki uues Grand Theft Autos, mis...
tõotab tulla mingisugune mega. Loojad räägivad midagi tervest Ameerika Ühendriikide kaardistamisest. What the fuck? The Crew, aga Grand Theft Auto näol või? Issalt, see saaks olema lihtsalt kuraadima epik lihtsalt. No nii. Ei oli Lester ikka see kolmas veel seal või? Jaa, oli küll. See Getaway Driver oli, tuli hiljem juurde meile, jaa. Vist. Enam kui kindel, vist. Oh god, okei, no nii. Nii palju siis Getaway Driverist. Sorry, väga lühike tutvustus oli sellele vennale. Ma loodan, et kui ma mingisuguses filmis esinen või midagi, siis ma nii kiiresti surma kohe saaks. No nii, okei. Ja siis Nikas, üritame siis oma helikopteri juurde jõuda. Get to the choppa! Ma suht kindel, et Arnold Schwarzenegger on seal meil vastas. Kui keegi ei tea, siis selle silla all on mingid tulnukad. Mingi vaadake järgi! Oh my god! Issand jumal, pidin ma seda ütlema. Oh god! See on jah, üks mingi tulnuka laib seal kuskil jää all. Nii. Okei. Kus see rong üldse on praegu? Oh shit! No god, no! No mine nüüd! Issand jumal! Autot on vaja uuendada. Nagu Need for Speedis. Oh god! Ma olen siis viimastel päevadel Need for Speed ju mänginud seda, mis just välja tuleb. Mul on selle beta. Ja mäng on päris freaking awesome. Nii. Ma... Lester, sul näo peal oli midagi. Ma nägin kuskilt silmanurgast nagu jäi, et... Jaa. Tundub, et headshot on tehtud, aga ellu on jäänud. Oh god! Okei. Oh shit! Tean, mis tunne on snaipriga lasta. Oh god. Kes ei ole veel vaadanud, minge vaadake minu seda tondi lasketiiru videot. Kus ma proovisin igast automaatrelvasi, snaiprit, magnumit. 44 kaliibrine vist oli mul vaja, mis asi see on? Magnum, 44 kaliibr, jah? Süük, ma ei tea, kas te näete nüüd väga, aga... Oodake, nüüd üritan siin... Oh-oh! Vedas. Nii. Ja kuramus awesome oli! Ja meil on... Giveaway on ka veel käimas, nii et minge Facebooki pildi albumisse mulle. Või siis Giveaway pildi albumisse, lihtsalt seal on see... Oh god. Tondi lasketiiru adrenaliini laksu Giveaway käimas. Nii. Ja reedel siis loosin võitja välja. Oli vist reede. Saate isega proovima minna just sellised lahedaid relvasi. Nagu siin Trevor katsetab. Ja need politseinikud siin. Nii. Trevor paneb siis täie pasaga minema siit. Jah, siukene karm algus siis Grand Theft Auto 5-le. Üsna siukene korralik what the fuck oli nagu kui esimest korda siin seda kogesin. Ja nüüd siin Michaeli matused. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. Ütleme niimoodi, et mängu story on päris hea ikka. Need Rockstar ju ennad ikka oskavad mänge teha, mõtlen. Tead nagu korraliku action filmi, jah, Michael tegelikult siin. 1965 kuni 2004. No nii. 2004 oli siis see aasta, kui nad seal panka röövisid. 9 aastat tagasi, ehk siis 2013, jah, täpselt. Täpselt siis, kui mäng välja tuli. No nii. Natukene meeldivam. Kohake. A good kid? He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor?
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays a fucking game. Call of Duty mängib seal kodus. No wonder this country's screwed. And what about you? Mr. Anderson. Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. Mis seal viga on siis? Mis end of the road? Sa elad Los Angeleses? Miljoni maja, what? On ikka viriseda. Let it all out. Psühhiaater on siukene chill vend. Arvan, et ta on natuke viidi teinud. Tahab natuke rohkem teha praegu. Selle pärast saadab kõik terasid. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. A sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Oh yeah, baby! No nii, tere tulemast siis Grand Theft Auto Vita Los Santos City'sse, ehk siis Los Angelesi. Ja, oh god, siia maani mul Los Angelesi video pooleni, aga see saab valmis. Lihtsalt mõtlen natuke halb, et mikrofoniga nii läks ja võibolla ei olnud nagu nii palju aega ka seal midagi erilist teha. Aga juba plaanisime vaikselt siin Arturiga uut trippi, nii et fingers crossed, et saame ikkagi uuel aastal ka minna LA'sse natuke pikemaks. Artur tegi suhtes load ka ära teha, et nüüd oleks ringi sõitmine päris mõnusam, et saaks igale poole minna ja mingid lahedad videotel teha äkki. Tegelikult peaks endale ka load ära tegema seda ükseks. Vaatame, kuidas minema hakkab kõik. Ega jah. Ei, LA, siis üldiselt. Täpselt nii nagu siin on. Kodutuid hästi palju igal pool. Aga muidu lihtsalt nagu super looks. Täielik nagu film, noh. Elu filmis. Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, won't you come on? Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn, why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all. Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Nee. Damn, see graafik on ikka haige siin võrreldes PlayStation 3-ga. Get your ass in here. Bring your ass, fool. Always trying to boss on. Seda kaktust siin kõrval võibki vist vaatama jääda. Vaaa. Okei, jääme. Oot, hiilime. Oh, Kiisu! Kiisu! Yeah, and all this shit paid for with bad credit. No nii. Come to daddy. Which one you want, nigga? Nee, ma arvan, et me võtame selle valge Audi R8 ikkagi. Ja, oh god, see ikka tuletab meelde need LA aegu, LA trippist nagu. See maate siin ei läinud välis niimoodi. See lõpub ära seal, kus see Santa Monica Bridge silt tuleb. Aga me kõik näete videos. No nii. Oh, you ballin' hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the microphone, I'm moving. Oh, it's like that, nigga? No nii. Okei, mis on ikka? Oh yeah, baby. Ilus. Wow. Lähme. Nii. Nitrat vist ei ole praegu.
can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. Nii, Caps Lockiga saame siis Franklini. Woah, special abilityt kasutada, mis on siis woah, aga klub, mis on üli hea minu arust. Woah, woah. Okay. Nii. Üritame siin Lamari sabas püsida. Aga okei, okay, natukene slow motionit aitab siin. Ah, nüüd me läheme siia ju. Movie studiosse, kus me näeme vist Alieni. Näed tulnukad on mängus. Oi, sorry. My bad. Oh god, nii. Okei, okay, võõrame siit ära ilusti. Issand jumal, kui hea see special ability on. Nii, tuli siia äkki minna, onju. Oh god. Kuhu ma täpselt minema pidi, seda ma ei mäleta täpselt. Ah, siia. Okei. Okay. Hea, et seda special abilityt palju on. Issand, no nii. Oh, siit. Siin läheb lahedaks. Nii. Wow. Oh god, minna kur... No muidugi. Kas me nüüd veel järgi talle jõuame? Oh my god, ma pean selle võitma kuidagi. Nii. Camera viewt pole vaja meil adjustida. Oota, mis asja? Wow! Come on! Nii. Okei. Okay. Aga seda special abilityt on päris palju. See on korras kõik! Kõik on korras. Nii. Kuskilt tuli nüüd ära pöörata. Siia vist tuligi. Okei. Okay. Siit. Wow! See oli lõpukas. Nii. Oh my god, nii nüüd peab ilusti päeva. Nüüd tuli vist siia, onju, ja siis... Ai, siit läbi või? Vist oli? Oh, miks ta nii oho maha mul võttis? Istad küll, nii! Yes! Yes, võitsime! Oh god! Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. Ma arvan, et mentidele ei meeldi minu auto värv. Nagu see uus spray värv. It wasn't me! Ei olnud minu süü. Oh-oh. Mina mõtlesin. Nii, okei. Okay. Kus oleks parim viis kord oleks minna maa alla minu arust, aga... Okei, okay, jolo. Näeme siia. Oota, siia me peame tulema ju. Oota, nii. Oh. Läheme... Igatahes mingil hetkel peame siia tulema, nii. Peidame ennast. No, praegu küll out of sight ei ole. Oh-oh. Shit. Ta ei läinud, onju. Oh god. Ma peaks sinna si... Oh my god, yes! Täitsa lõpp! Mul pole nii hästi vist läinudki varem niimoodi, et nagu kohe siin. Premium Deluxe Motorsporti ees lõpetada. Kes siin rasist nüüd on? Oh, jaa, muidugi. Ja nii. Öelge tere Michaeli või pajale. No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, the N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. See on raudselt mingi roomani sõber. Maybe he's not a racist. I don't think that he is man enough
for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think hybrid, right? You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Samuel, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, okay. Are you sure you're man enough? Kohta näkyy. Show me. Sure. Okay. How about we fall through, homie? Okay. Get in your car. Samme autosin. Ilus valge. Valge mingisugune 2013 aasta Charger. Nii. This jump change. I'm gonna knock a bad grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas like it. Who you trying to impress? Your auntie the niece with all that ass. Jaa, tekstike. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, man, fuck the penis. That's exactly how I like my way. Lamarile meeldivad väga toredad naised, jah? Match for the penis naised. Nii, okei. Vaadake meie super luks uut maja, kodu. Ma oleks jumal õnnelik, kui sõike kodu oleks tegelikult siin. LA's, noh. See kriib, noh. Welcome to my kriib. Mõni. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me, cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, bad, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. What? Hey, barbershop now available. Visit the barber to get a new haircut. Peame siis uue juukse soengu saama või? Get on out of here. Okay, baby. I'll see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. Ei, ma ei tea. Mis nii ikka? Ma jätan selle esimese video siia. Täitsa korralik koht, kuhu jätta. Ma ei tea, Franklin siin checkib natukene toas ringi ja siis lähme viime ta juuksusesse ka. Paneme talle mingi pikemad juuksed. Ma ei tea, vaatame. Igal juhul, ma ei tea, jätke kommentaar, et kuidas video meeldis ja kas soovite näha siis tõesti Grand Theft Auto 5 läbi mängimist siis uuesti niimoodi, aga YouTube'is 60 fps ja hea kvaliteediga ja no ma ei tea, ma ütlen, et ma ei ole ammu mängid seda storyt, et võibolla need alguse missioon olen nagu mänginud, aga mis peale seda tuleb on nii pikk aeg, lihtsalt mõõdus, et ma absoluutselt midagi mäleta, et tore laks seedida korra uuesti seda storyt sisse kõik ilusti ja no jah, ma ei tea, mis on ikka, vaatame, nii et mis ikka, olge mõnusad ja näeme pääset taas. Tšau!